Hannes Hunt, Gomorra. Issanda pahaks meeleks riide nääklemine, millist ennem ta ei olnud kuulnud ega näinud terves igavikus. Taadist too jumala pahandus pääle hakkas ja Moorimann sündis. Et taat oli vedanud koju oma katuse alla kuulmatud asjad, Kristuse kingad. Et lubanud neid hakata tegema iga päev, nagu ütles. Oli see Moori juhmiks jahmatanud, kivitombuks keset kambra põrandat. Aga kui jälle sai ta liiguta mõnda sõrmeliigent ja keelekandmed pääsi teisel sõlmest, tõusis ta näkku jumalapilka ja kurilõust ja naer. Hakkas põhjama Moor toda püha ja kehva meest mägiselt maalt, et palli jaluses jumala sant hulkundki ja kerjandki mööda ilma, et ei olnud tal niigi palju jalga panna, oleks ta elus alles ja siin, tema ees, suu sisse ta ütleks õigust, et oli üks jumala ära visatu. Ja isa püha ja õiglane viha hakkas põlema, kui pikne tarre, kui ta kuulis säärase ülbe mõnituse oma poja kohta, inimlooma kurgust, kelle ta ise loond. Tõusis häbi ja viha issandal oma rumala pale pärast ähmiva Moori ja Moori soo vastu, terve linna vastu. Siis kohas torm. Meri tormile turjale kargas ja piirama linna, kuna mülgaste must ja limane sisemik koras ja varas ülal taeva kohal, kohe mannert, minekil uputama, aga jumala sõrm paistis linna kohal kui kaaliaugu tulilont ja issanda kuri hääl hõikas eksivalle tormile tagantjärele ja näitas talle uuesti linna. Sääl tuli mere poolt mees. Pikas merirohekas rüüs, palja päi, palja jalu, pimedas, käes pikk sau, remmelk teele jõudis, ringusid vastu talle lugematud piitsuted käsioksad. Peatas mees, nagu kõike seda möllavat häda mõõta mõtles ja ahastust. Püsatas, käe laskis tõusta, hullasid tuuled laius käikseis, mehe musti juuseid pillusid. Aega mööda aga käsi kerkis pahem, sirgusid sõrmed üksi järgi kohe tuult ja kadusid tuulel hulgujad ära. Hallid hõbetsed juuskiud kiiklesid puil veel, aga ei lõhnagi õelaist tuulist. Ning vaikus tuli mehega ühes linna ja hõbene hämarik. Müras torm edesi ümber linna, raius meri müüre ja väravaid murdis. Ülal pedakate taga kuuldus hirmus võõras koha. Taat vanamees aga toibund vähekesi, jõu pärandas palveile, ära päästjaile läkitas. Vanamees lävele juba kompsindki, läheb valla põrgund lõnksuvat aknaluuki panema kinni. Aga pikk ja kuivetu mees tema akna taga paljajalu pika kepiga. Tunnistab hoolega kollast sandali aknal. Ei lausu midagi, aga taadile kohmetule astub järele sisse. Moor juba töö kallal nukitseb, kael kõveras laua kohal ega vaatagi tuleja otsa. Näitab taat võõrale mehele jalgvarje, hommingul linnast ostetuid, sest mõnitanud Moor ju teda ja teotanud jumalat nende samade pärast. Ega pahandusel ei tuleks veert ega äärt, kui taat neid ära ei müüks. Võõras võtab sandali kätte, vaatab kaua taadile silma, aga ei ütle ega küsi kõige vähematki. Ja näeb taat, võõra käed punased, enam kui päikese põlend, istub järile imelik mees, sääb kingad jalga. Ja näeb taat, jalad tulipunased, jalad kui punasest vasest. Ja nüüd ta märkab sedagi, et võõral palged hiilgavad, nagu oleksid valat õhetavast kuumast vasest. Kuumad silmad võõral, märkab taat, tumedad ja mustavad, pilkased silmad. Kui ta aeglaselt ja rahulikult vaatab otsa, sulavad pilgud ühte mõlemad võõra palges. Üheks kuumavaks, tähitumaks, üheks põhjatumaks, tummaks ööks. Hakkas taadil kui süda sulama. Arvab, et kõiki asju võõrast tema südamesse näeb. Iga mõtte tema ajus seletab ära. Hirmgi tuleb tudikesel jääda võõraga üksi,
ei tule sõnagi meele võtta suhu. Kui imelik vaikne kambren, nagu surema hakkaks keegi, aga sellel kingad jalas juba laseb lauale suure hõbedase raha. Kõldi, valge raha lauale kukkus veeres ja tildi põrandale. Kadus kõrin kapi alla, võrises abitumalt vähe ühe silmapilgu. Siis kõik oli hääletu. Ja kuuleb Taat, kuidas moor magab. Kiiresti hingamine kasvas, tõusis lõõtsumiseks, nagu eidele tuleks palaviku hoog. Ja valukibrad tõmbusid moori põsile või oli see naeratlus kohmetu. Ei läbenda ka moor enam kummargil olla oma töökohal. Kergitas pää ja Taadile midagi tahtis lausu. Sääl sööstusid silmad tal, kui vihasest tormist visat kajakad võõrale mehele näkku. Ja imeks panu hiilgas silmis või hirm, suur nagu lapsel. Aga ei liigahtanud paigalt moor, keel kidane. Võõras üksi silmi vaatama teda jäi. Ei liigahtunud moor ja lõi kuma naisele palge, läige niiske silmi nagu sellele, kes hakkab varsti surema. Tõusis istmelt vägisi, kangeks angund liikmeid väevõimuga väänas. Käed mõlemad tahti sulata võõra poole vist. Astus sammugi sinna poole, aga tuikuma lõi. Värin judises läbi kehast ja liigendest. Vaadates midagi murdus, nagu vaatleks päiksesse ja pööras seljanaine. Vajus nurga poole, langes kummuli voodi, hääle lõhna tegemata. Jookseb ruttu juure vanamees. Paneb pihale käe, ise vabiseb. Eit palav nagu tuli. Eit nii hirmus kuum nagu põleks. Taat mõistuse kaotanud, tuigerdab kööki. Kobab ringi ja kolistab. Kahmab toobiga viimaks külma vett. Jõuab tagasi vanamees, vesi loppub käes. Kohkub aga veelgi rohkem. Suur varin väljas. Vaatab aknasse, issa pojake, Taat kogeneb, päälumi valge. Musta pori sajab taevast. Paksud poripiisad kukkusid ja luksusid kivele. Harvalt siia-sinna mõni riivas mütsudes akent. Akna all väljas pikk kuivetu mees, paljapäi. Tahtis Taat joosta künnisele, hõigata väljas olejat sisse varju, kui näeb. Tõstab see oma käe parema, üles kohe taevast ja langevit poripiiske sirutab ja käsi käisega laia aeglase kaare teeb ning arvab nägevat Taat, et hele sinetub korraga taevas, ei pilve kübetki ülal. Hele valgeid piisku vaid kukub veel. Päike kiraski uulitsal. Oli nagu naerust sirendaks. Jookseb välja lävele topsik pudenend sõrmi vahelt, jookseb vaatama imelikku meest. See ruttu libisend aknamant ära, mere poole. Vaataski Taat mere poole, ei kedagi. Remmelg teel ei ole ühtegi hingelist. Varisemine oli kadund, vaid taeva alustelt ja kuulda oli, et meri kiiresti läheb linna alt ära. Aga teel ei liigu elavat hinge. Siis kui välk rabas Taadile pihta, et moor on suremas, vadib tagasi kambre, silmad päikesest pimedad, kobib käsi kaudu nurka, otsib mõlema käega, silmad pärani, jumal varja, kes need magavad siin, silmub vanamees, näeb viimaks, moori sängis 2 inimest kõrvuti, suud vastamisi, käed koos, aga moori ei ole. Küürutab Taat magajaile ligemale, vaatab. Noored osjakesed nagu oleksidki ja imetuttava näoga. Oma suust nagu sadandki, oma lapsedki. Linna müürelt nähti aga imet, pärast seda, kui meri oli parinal vajunud tagasi oma paika, et rand kuivalt siplevaid kalu täis ja angerjad sõlme löönud hunnikus vallikraavis. Linna väravad tehti lahti ja rahvas rüsinal tungis välja. Teisel päeval käis jutt läbi majade Kingsepp Leinassaarest, kelle jumalasalgaja naine kadunud häkitselt sootuks. Üks püha mees Taadi juurde tulnud, viinud naise jumala viha alt ära. 2 last aga maha jäänud, suured inimesed juba. Oli kuulda veel, et leidnud Taat kapi alt hulk hõbedat. Kõneldi sedagi, et hakkab tegema nüüd Kristuse kingi rahvale, aga nägid kõik, et mees oli kuluhall, lumiste juuste ja habemega. Ka seda imelikku meest silmand olid mitmed.
teda otsiti taga ja päriti nagu kadunud moorigi. Tervest linnast ei leitud. Arvati mitmelt poolt teda väga pühaks. Peeti Jumala pojaks, kes oli näinud oma isa viha nende linna vastu ja tuli maha surmast ja hukatusest inimest päästma. Jaanipäeval õpetaj luges surnuaial, et ei olnud see kellegi Kristusega Jumala poeg, et Jumala ainusündinud poeg ei tule kellegi juurde silmnäolt, veel vähem kingsepa naisemanu, ei tulegi enne viimist päeva, nagu kirjades seisab, noomis õpetaj nõrgausulist rahvast hoolega ja kiitis viimaks pääle, et oli see pikk ja kuivetu võõras üks India jooga, lihasuretai ja silmamoonutai, kes taifuuniga heidet randa, petma rahvast oma õigest Jumalast ära. Elas kaua veel ja tegi tööd, valge Leinassaar lastega. Tema koda ja maja kasvasid ruttu suureks, 10-kordseks. Aga moorist ilma jäi. Viimase päevani teda leimas.